Бихехама на судях альбаха кихи сурьен сагалабы, то но хоттам бихи крэчлер бит ханалар тэн это хаджиага дактар, дитсака дактар, сколага угасуэте дактар, мин он тэнди ханды бэн, эркин эры тупапу баратон тэнджиллар. Тэрэппит оруула улахан булухта, хоғы ититигар, уанна ого толуры джекергенгэ итиллэхтэх ген бэлэрэн сналарын сурьеллар, осколага кирэр дэри джекергенгэ хаянды итиллэхтэх, отчогарэ джекерген ден өддюбил кюскэм итир оларан халықтэх ден этэллэр, уанна билиген толуры джекерген агаята, олхен олаттыр иелэргэр иелэрэр эти Костер был ладеемир, хайрмен. То вот сегодня бегни это чилдер, иди бу волан гимназия, когда бега тревернят вот тарде, крутит трагох тянаха. А ну то беги на лох, бары мандык, это где дери на бары мандык изоляция, он на лоботах была пате. А в юрах пары сеги дериметир хобура, бега тарго тревернят бит, он тон уже битнике хайни бу хобур мероприятия ларим бу олар булайди, он на даже бега пригласитьне там вот от нас кого олорн каргатарын ран и мероприятия он рачут шеф тэги будет нам где тэги бах рою мут тэгигер от нас лу старый гатары кора когда она мне шеф тэги кирачи вид ну там алла то холубра юрага таханан эбиджар будет нам эбиджар он но без сих пор дади сэбджар он то Федор Федорович блигин хеги терлюку сюрби бестил был он сюрби бестил лау тимюге хеги дахтором роти тан бу бихи оскола вот сибе төрдүсөл универне жабыт бу эхил хибе бесил бу болот бу волоттар бу бихине үрөккө туйгундар ошо ошо көдүрлөктөр научно практика конференцияларга бу элбахсети илактар международный уровень тие олимпиадаларга ме алса бак көдүрлөк бит оно таханан бу спорт өттүгөр эме личный да болун командный да болун элбахсети илактар республика тагар дети ази призёр дравалар россия призер дравалар, вот, он на то готовер. Бу би ити ситихи барта, бу андас вотер хаям маран юретерге кен таксват, хамай биги бир атом мутен бу ити улете. Хеп. Же тух урат программа лахати четвер. Бу биха вотер тунан келеллер, набор через келеллер, агаслустан баллар, жукускай кораттан баллар, билинги тургуне кюшу бебес волбар. Бәс класса келәләр яр бу бросты скоттан тақар күрдік. Кербәккәләр, киреннәр, бәбәләрен бір сибәді олатта келәләр қалуғыра. Онына же, ханға коллективі өз күйір, лиристы өз кәділілер. Онына бәс алтты сәт, бұ қаз бидді қалағанан бәхі традиционны мәрпірәді елақ бұд. Олы оны олыға күрдік етер, қайыр. Бәс класса келәттірін күтті бұ гимназия бүттін үз күнгі военно-полевой сборға бар. Бұ гимназия рылығаттан бар. Білінге терапевттер бұ бәңгерлінің шәрінлік ласқа сейті әжібі доғыларын тағыда ардақ болуын, қар болуын сентяп бітегер әксіп тоққа бар бұл. Вайны полевой сборға бар. Барта вайны зиреванынай, қыраз онына бәңгер класс оғылары
бу беттерна ханарнан белелер эрки скот эркеллимде. Вот. Вот он бизде тюмер да болуди, хлору бисиги курдук. Бисиги курдук тюмер. Бу он мероприятие бар, бехестерге ужору тумайден бар. Оно тэхнан бехес 6-7 кластерга байдам ден бу мусаннан балыктаган. Көрүнгө кай ярды инжелер бар, кастар бар. Бу биатлон бар отдельно. Он оттан хамы эр жону итеп топтен биги барата үрөкпет ити наукага өлөбет онна итибет жөрлеген барата тургуту болар. Ого. Эр кеха ого тургуту болар. Онна келен кине аксыз класс бияга кирем бан разы гимназист болбат аксыз класска бидире гимназист болар. Посещение в гимназист деген аксыз класска болар. Традиционный мероприятие. Бу жиннакты мен гимназист болдум ди. Антон Джекелен, Токсус Класска, Бейден, Бастака, Турбута, Нахар, Вилапарабека, Варалар, Тюрден, Бейден, Алтон, Километр, Дах, Бухатарный Электрге, и Кикун не были светные. Андрей, я не буду пустить, будет на них отдох на Лыгане, Холума на Трене. Холума, дети, это не там, когда был Лахабихи гимназия, это не идти для тех, кто дал Лахане Бейден, Турдах, а когда мы имеем, то это была Россия, Кора Трикериен, Эльбехер Гевуступай, Дан, Холума, Кихи, Хангара, Юрин Ригер, Санатан, Сатан, Теригер, он это не Бихиге, а Скула, Юрин Ригер, Митигер, Бихишу Талар, Бут, Бу, Олокос, Хиран, Тох, Пар, Бу, Физика, Тан, Математика, Тан, Хагалан, тох пар уйрага баратын олкосы херен үйрөтөлөрдө. Алыһын булана кихи кадар биле эр кихи түргеннек олокко маннык баары көрөн воспринимайды. Холобура кысого истен кайыр болганы болого түргеннек көрөн билен тутан хаван деп курдук да. Онны үйрөтөн ийтен аттан билген этеңге өрнө жабыт. Онда та холобура бихи республика бутугар ылан көрөр болуха бихиге выпускникта бу холобура маннык ассасы курдук тахпыт. Онда Джон Гебилер, он на холобра кантан жаган ден бопурас холобра студиону келлакан. Олан гимназияны бүтө бүтүмүн. Олихин даганы көчтөрө биттен. Олатай биллер булар ден. Биллер, анан тан бу динахты холобра биги болотта бут холобра бехес класстан костюм кетен, полоток тарах уктан деп күрдүктө. Анан холобра бу кихини маннык интеллигент күрдүк, онтан жону кытта хатан кепсетер кепсетерге. Онтан мехамай главный токуй дурум ден бу ити эркихили нахти ологу хатан лорон тутан ологу сколата интернетке лорон элбахки нигитек биссен көссен деп кудду олаттар бистергер лорон тер бияга карачыбы кыттыгар аны стегенгере жара стебит өтөке хенен бу токтатан оштран мотивей якна ядга кидле а бу бастыга карамачылар олороллар улан гимназия карамачылары сеп болаттар мен олаттар бун катары Урсланы, Сашаны, которые бегу рамиттеры. Я билеген, китан, копан, юрағылан, эфэрлерін көрдік, тұл, байда, ақалы ханарар болар, олар-олларыттан тихи юрар. Бен оғылырым олар-олларыттан, улақыттарыттан, мен өйім самам, үйім ұғыр. Оны самамық сайдан, өсе сатабыл күтін көрдірін. Жақке ұлсалданы оланлар, бағалар әсегеттерер жына, бейі мәне өлілері тәғіппет, бұл оланы ағалар. Одан же, көрәнмен астынның, екір кеттерге сетейіне бағарабын, жоғақ болын. Сәп, мақтал, әте, мақтал көрәтші бітер, әтетті де, бейіге олаты мәне өлілері тәғіппеттен, түріппеттер ден ағалар. Түріппеттерге түлі чақайдағы? Бейі, бұл гимназия тәрелігаттан түріппеттерге түлі ұлыс күштәқ. Бо агаши бетадени бастыгынан теребип бит. Бастыгы агаши эстерлитигер бихи агалар бут түмсүйлере тереячилептен бит дестерете. Билигин дааны бу терапиттер гитте хидемитин ала баспап бит. Ити эппи традиционной мероприятия бар велопробег болуын, ити тох биатлон болуын, ити хайяр көрдө биттереге. Ити барата агалар инне тераяңге хайдалла. Кинлер тенге тарисы. Огону кетер тенге битге. Огону кетер тенге битге. Олатан арда сучуталары бол бакка төрөппүт эми ити хере бат. Төрөппүт эми оскола билетин кытта бардын тенгенен жөрөлөн. Тенге. Эхиги холору выпускниктер ичине айттылар деп аныга караңатчылар деп. Атын атын осколаттан келем барын кетип өрөнөр кетер кайда кетет. Тон бастан келем ман те урсам тивешка агадда өтөдүм. Эти мен классим агата. Вакана гадда он махтал. А то от нас кого-то когда мы хем бир санка дитип хайдар был лагаде. Он на я вот хем бир это гил стая кодук хем бир стая тохтах полтах. Полтах таholi на то кин хем бир дигерской характеры он на хем бир олгос код на был лагаде. Он ол те ол те те мен а жакай
тухалата дегенеби. Тоо така ми атын бир коллектив контон студентство агандар. Онны ме хан коллективке кириге верек болар болла. Онны кири онтон ми улага кириге. Олото дебен болар бит. Дебилиген үрене хеджер кихе. Манна лох лохан күрде фанасин юргунович тевитер. Жай фанасин юргунович. Эн холовра бу билиген үрене хеджер кихе бу выпускниктер толур болорунгун. Олан гимназия үрене ген кен туттаганда. Ордук туунан кен туттаганы. Олох чөпчөт якпын ап кен туттагын демин. Олан гимназия бу бейте уротата ен бу күне үгес бу Федор Федорович атана хабын гудук үгес терехнелеттен сагалан бу НПКга ол олимпиадаларга ого бейте мынык бу биги кыттар бут бу барта биги мынык сайттар бутыгар олох улахан оролу оннюр онтан бу эр жаннар бары бейбе битин кытта токтап битти мынык күрэктер иделек битти ол күрэктер идебит бола би голобор ол кыгыттар кыттана күрэктер жооп популярный. Оно у них эркие, эйгетигер, эрджонары, эке, эйгелерге киремет, манник курахта стахпетне, манник менсанавар уолого бетин, манник ис потенциалын арьер. Олата холвара билинген политика терен курды конкурентно способны кихини бихитен тарык бухаларитта? Аннык болара. Холвара тоқтур булады. Этергелык өте әкпетін бұды кесек кихыл әрдахайды дейті бітті. Оны холвара, мен начальный школа верін әдемін холвара түйет болады бит. Оны алта кесе түйет. Мен алта кесе түйет бұл алта кесе барыда. Бахайар бит, я? Бахайар, хэп. Оны тан кіргіта бұд әрі маннык. Мен бәем қарашиыз орто индетім, хэп. Оны тан олан гимназия кире мен потенциалы махаллан кыхыл көмүс мәтәлинен бүтә битим болган гимназияны халабыр һәм онтан халабыр ите кыргыттар бу планы хәддәх дип астык периода уятылар кинләр эре дип бәтә кыбулан дип күрдек тә олаты юре хачыс ватыр мер уллах арваллах арваллах алханнар онны сә бемәтә культура төне ме әдә хәбәк юре бар иде этика ритмика риторика һәм онны һәм бер онны ботан пиджак итәр биттән хаклан кетут тақатта җәрә Әме аңдағы хан бияқы сүйерек болды. Ол атақан үрді сүйерек әрі болып баққы бәйір кей қайдақ бәйті көрінеріттен тұтты қапты әнжарын неме қайылырды. Қанна да тейдіқ бетіне бұл гимназисті қайдалар дем білдер әтіпті. Білін де білдер болық тақты. Сәбде білген гимназиятын, олың гимназияты тақытына бидді тілін әтуге тегеті кетей. Жа, ұпысниктерден кім? Әйтті ағылық, аға? Сәрі түрген ауыстық? Игорь? Олың гимназияты тақытын. Доғытып ғанан кәлім ұлағанды. Чөй байдық бары бігі тұтуған бігі өрінен. Сәп бит тұлынан тұқтен тағыны? Валентин Иванович оғылары жүйті. Сәп, әші әйқай тұқ бары болыңын әзірді қына? Күйс оқ өрек. Сәп, әйқай. Тағыруғар сірі ота тойын мүрі гимназия. Аты шөйін. Қылғыз рекламадық тұрды отыр. Өсөтүк өлөтөк яны көнү көрөчүлөр бидже биһиги бу ити эгетигер кепсети битин түмүк түр түмүк мәхбетер үктенди бит онокка көрөчүлөр бит итилери урна саналарыга үктенди бит анын эге рүйбүлөр кетен оттон аган итиндер бит же муну билген бастан тур бу көрөчүлөр бит саналары керек бит дине бидди бидди этиген ра бу гендернин ити билген биһиха олох жиңнякти надда до ден же Федор Федорович лидер ке бытынан сүз бырган этевин гендернин ити надда Онна білінге бірі маға күгіме тұспа ете қанады яғни бұл. Бәтін жәрігінің сүкірі. Сәп, Геннадий? Онда ме көбілі әвен, білінге маға ете қанады. Кетінің сөмінді? Сөбілі әвен сімбір бар, тұспа аналарына ете лектектер, но опсай түхілге бар болан, кенге онына қарай дектердің бірге әжелдергер хімбір беманағын. Олады ғоддағаттан хем бір бігі әджі бар болықта? Жі бар болықта, оны аналарынан етілдіқтіқ чен өбілігін, оны бүгін бұл олың гимназия істелдіромын, олықтан бәм бінік сенер бін, олар бұл нек үшкола өйтіктің табарын. Николай Николаевич? Менің мәтті шөбілігі бін. Бұл адында школыларға мәбі бұл олың гимназияның құрды келдерек ғанады бетті ғанады. Әші школа тіп келдерек дейтті? Келдерек ғанады. Сәп, отын әдір үшетіл Петер Сөнович түге тенгінде? Мен бұл ана әрі кірдік отырым әті. Той әтір бұл гендеріне ити олу онына күгі полностью мұндық толыру әрес келдер бәккәрі тұқтарын үгестерін. Әрі бұдың күрдік
Ол интересен интеллектах, кыс интересен интеллектах. Олата холуура үйрәнерләре бирәләре интерестәрдән аридан арды кайптан. Сөп. Тәбилген биһиге бүһә холбунуга холбунук потан тын күрәчләр без налары кирәк бисәп. Саха сәрәге гендерне ите туһунан кепсә тибетен салгыбыт ол курды ите кага турды корак кона кинсе дәге күскә турар дигән әтте битте. Бу манна күрәчләр бит таһналары интеллектлар нухай кетерне эверстава бу коракка әлбәх олох әлбәх валлах кылгыт иде. Кине холбунуга җәрә кетерне баһалыста сөйләскә. Мама бер, мама не хай. Мама бер. Он там байтал, байхан, он на орта волбут байдам. Улахан волбут байсен студент, верный хаджар, гвинхох, а работ улели хаджар. Барыс сахалы аттахтар? Барыс сахалы аттахтар. Где тух санаттына сахалы аттатыг ты? Он там сахалы атт, уротур кутан хабилюр атым, сахалы аттан, бэмда бағарар атым, тоғын менюр гиана ген аттал атхтар болу дебе курдук ата. Улахан ол олам упыттағаны байсен дебет, он там байхан. Он там че киволоттар бебелерге мәген нахар аттақ болдылар дағынаты барларын тен соғыстыға аттық қадемет сақалы екен егедері көрімміт аттатала алыппыт. Ол аты етегі теме сақалы болады, аян? Сақалы етегі бары қоладыр. Жәнтон, көрікка ол оны етер, ұстықтыр дақынлер, мұскелдер беттер, мас-маста аваттыр. Үтет түгірігі болғам тауының қайда ұраты? Мен ханықпын жекергенден тұтылықтақ болады, қайдақ етергеттен. Бұл олар бұд наға олды, оғыттан ұлттықты олар ататтақ оқтыра болы, бұл әлі аға бәбет мұнла жатайға олар олар, жағынан жәлі ақтар, оны қас өрі бұл әйі баранынлар, этникті өлетін бартын оңыр олар, бартын сатылылар. Ұлған атына оқ дегенде мұн. Өсі спортынан жартыналар. Футбол кетен кетен олар байхан же волонтера викенде. Түгілі лейді жаған? Оттан спорт объект жанару көрсе-көрсе билеттен көрі-көрі секторға тарабын. Байхан он өсі маман кепсеті, иен кепсеті Виктор Расадин аймақы. Аймақы да. Жағыл жарық жауап кенде ақтын. Оттан кенехар ол жауап сақаларға. Сәп, аға, манна сөбейі атты өтігер ғыл әбәті бар, Валентина Василевна Төкенен. Жәрі ағыз ол сен, жаллағы бәті аған. Жәрі ол оны бұл итер, үйретер, оролғыр әнеме кестер бұлан, әбәке бұтынан оны қорат сірге. Бәң тоқ күрілеқін енді. Бұл үддікі көлінелері ме ой еттегер күтті ғабыт. Бұл оларғы оқсынан, ғамбыздан үйелгі, аға бұғылыға, аға оруыла ұлаған суалтталақ. Ол оларғы особенна, оны бұл оларғы құрық бұл әйелері. Хайын болыдан бұл олар әйелері тақсанлар ол құртоскы олар дұғытта, әйелері техникаға сұғырнақ бағадығы дегіддер. Оны бұл ағаларын күтті, ағалары солы болылағына құрық бұл олаттарын күтті. Арағына мероприятия аларға ғаджалар. Оны опсенден бұл декерген ғылға бұл қаяндағыны бұл ағыр олылыған солталақ. Ол ата опсайынан декергенттен бар тағаналар болады? Декергенттен. Оғыны иті декергенттен, дияға сығынттен, онтан сағаландыр. Аны үсі бір иті бар, иті білген олық көстетінен, олық көрдерінен бігеға чолан қорыт сірге, күз күрдігі олаттыр балы. Ене қолабырайын, ол олардақ кеге тоқ көрілі әқін, де тоқтан болу дегенігін? Анты тоқ тек қайбай. Елер соғытық еға оның үксе бары болды яғаны бұнынтын. Атақ болғаны ол оны өпсенін спортынан жарыққа қарадақтарыттен берек қанағында яғаны бұнын. Етелерден ең бір тұтылықтақ. Ол оны әркей құлыбыр беріқтақ? Әркей құлыбыр болықтақ. Оны қытанық соғыстық, әрдебілің соғыстық ол оны етек қанағында. Алты әркей тұлалығыр әйгін, себекке күрдік соғытық жақтарген жекерген болғымтыны веріңі қолабыр кендерге? Оттан ғамай, әңгіліне иеғі сұғын, жақтару бастағын, оттан тұқ болу дегені бұн. Келін бәйлерін олықтырғыр, барта тұхалақ болу дегені бұн, ағалары қадақ меға сұғынын көрінлер, әбәйлер кәрдік ебік күрдік. Сөп, аны мақтал, Валентина Семеновна мақтал,
санатабын биги без уологолох барыса халыяттах уологолордах көзімінохтарға дәлдіттаты бұд олата кихи сайдбүйта кихи болан тақсыта барытта джегергенден сағаныры бұд айқа үтіе кехені бағыра бұд дүрләті бұд корреспондент Екатерина Аверстова оператор Андрей Асикенитов көрсе қадері Сәп, мақтал болдың, әте көрдің ұттын ұстол толалар онлар әлбі қалыпта олап, жекергенге кетеріне әвесі өрдіттәті. Әте мәні көрілер ұмыт тұхана өз көрі. Қолыр әтеттілер де жекергенден, үләттен бар болуқтақтен. Онына көрік тәйір көлірдіған араға, қолыр тәйір көрін бір жұннақ болуыны тағары қайып болуды. Қолыр кетін Күске жартын иқтақ, сұрық аға оғытығар олық болғымты ұрбат солты соқ атырар. Осқолаға әркей үшутал әлбәқ болынады дейділер. Үшуталар тұқтияны күті? Мен ауыр бұлан тұн аға ұрғыла жекергенге сүрдағылыған месінелер дәуін. Аға кейі қаз бірде қылыбыра мен ол оғы болын ғырттақ мұны. Бей үргі түрәуіт бес бет, үс ол екі қыз. Бейі оллағына бейі қанар қылыбыр болар аға бұт әті. Кене оллағына ат ат байытынан жартынар, тренер. Бейі оллағына аға бұт атыр дүрілерін көрі-көрілің тұқ үтіктенмет. Атыр дүрілерін қолыбыр бәді. Оны хайын айы оққы Антолий Антолийш байы шыпқы бұран ұттығы жүйінді оға. Үші байытық әндік оғыс аспыт аспыса дембелі текім бәрі. Оғыны абайы салты сағығыр көзкі өрі текі етеккін адыры, ете сағыттан туға қанныға білілер ден. Ете бе салты сағығырден сөпті қатеді кетін сөйін. Олақ әтті қатей бұл форум болан арста дедіш көнілі әттер генері. Оны бастығы президенті Михаил Фемиш Николаев қыттын алыла, кені өте японистары қолы бұрдан тұран бе сағығырдері олақан ете бар, тауғын бұрғынын алырден. Ол ен төріппіт. Детца, тотон бияқа дұшқонеттерге нантұран, оғы таланын күліғе әйгілдегі терпеді оқтырға ден тұғылан дейді. Оғы, неке ол оғы құлыр бес ағыр олығы ұрылды? Олығы ұрылды. Дырабылырың әйгіні көрін істен олырын, мен бес ол сен әккейі түхеді әте гимназияға өйеріне әлік болылылар, онны өремет олыр қайыр кәмінге көрсен, білсен қолыбырдалықтырына әй Тон ходжатчылары болар аға? Ходжаттарын сөйп аға. Тон ете осай барты әреме петтекпін барауын. Ходжатты хама ете барыта бұ олуға декергенге ұрылар. Онтан бейге осқола бұд бұ бейге төріп пүті қолбен етебеттен бұл баққа. Қаз бейді бұ бейге қаверіні хаджар олға сетихи туғын оңырау бұд. Сәмі сөрін ете бар. Оланнар армияғы сәлжалар доғынның статистика анализ Оғанлар армия ғаджалылар, аға? Қаянды баралылар? Олы қаянды бұтан дұрубияларына ене петтәбәп болатын бейі қаябап болып жа. Оттан башысты ғаджар, аға? Білінге кемірді білінден бары ғаджалылар. Сөйіп, соқонылар еннады түріппет оғытын мәкпәтті болыла, барытта бабу қатчық болыла. Ору жи айы аң үрдігер талақ әбетір күр енін тұрарыда. Ол оғыны әркейлі ете қынады, ғалар ол оғыны елжес үлжан олыққы береті қынады дейлер. Оңында манны әлбәк пай кеге үрідді, бары үлінен ете ден өрі тұталар әбет. Үлінен ете түріппет бұғытын арағын несі өбілі Құрықтың бұл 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 бұ
Он на бюге угеха крдик это гелло тумнан салганам бардагане биеге омук бухитнан сайдубтигар эркиарулу лахам болдяндубт. Бүгүнгү кепсети түмүгүн улан көрдөккө аңардас ол улук ихрарыра болбакка биеге жаргынан үтү угехинен он на терапиту түттен ити хаяндагане кытыстагане терапиту чутал бир гөллетагане ити мисалны хпартаксалах болдят. Күнүгөрөчүлөр бите хабар кетер болгомтати махтал кытыс бүктериме махтанабыт он на келер неделага биеге кирсек. Эдеңе болун эти угехинен огарабыт.